Xwezî gul bam destê te da û xwezî dil bam singê te da. Şikila ve qanîn bedil bû. Ango çawa qanîn bedil bû? Ku bû cilkê eydê. Ango şîna destekî cilka dê du destê cilka bûm kerî bû eydê. Na na xwe destekê bû te nakir. Ango çawa te nakir bega cilik bû min. De kara lo cilkê te par dereceyek in. Pareyê ni pare. Xwedê cilkê par binevê. Dê zîka zîka bû min cilka ez ê sir bim ha. Bi xwe rê bi serê ji Tayîp Samiyê bike. Îca Tayîp Samî kî ye? Heta vê gavê Tayîp Samî neniya sê şînika bû behsê cilkê eydê dike. Na xêr ne ez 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 ji Tayîp Samiya naniyasim. Min vê gavê cilkê eydê divê. La hewla quwete îlla bîllah. Ê duha eyalê zeman ye. Lê salên nota her navbeyna pênc şeş sala ez û birayê min û birayê min ê dî û pismamê min û gelek xalê min ek destê cilka bû. Oho tu saço zemanê kevin da wextê salên nota û zemanê te heva par nebûyî bixwin. Wel ji kengî were wel ta dî mesê zemanê me yê kevin kî. Wel nêrîtê tekê me kim kime ka bes tu firekê bîrî. Oho tete.